pak pen aning kipung langkero era raphan em rup sing teron bai te kanglet Upper Panjan Medical Sub Center kikim kapatang pipedarajok rong kretrok arat kaje songja phan kaje si Sorupathar constituency along NPP asok chili kiri kapangcheng Kardom Carbing no life prime time abirta long pen Elisami Julie baby non arjik tha birtang ton pen Kiram tang arko ni phaing koira ke thom arni West Karbi anglong lapen Meghalaya ahoy Jasimet langkeroya long Karbi lapen chomang bong long le ahoy alam kya puthak penang an kachihirui sai dimalong ahok per alam kachini japhan Karbi anglong autonomous council em Rupsing Teron adimalong kahomridang Kiram tang arko ni phai thom kep arni Jasimet Meghalaya state kedai klo hawar langkeroya long longli ahoy alam ki pena jok khei hejan kacharboji angrengan si nang dokoklo Bangso langkero era tuma phan chomang atum ke ther ke hapena jok ke doge thak setame ka phere so pensi joparni jopada pangthang ponang koklo Bangso adimalong ahok per alam thela pen ahok per along le ka patini je phan pura Karbi Anglong Autonomous Council em Rupsing Teron adi maklong along an palidamlo Bangso phi ahok per along le ka patini je phan langkero pen damchet lapang abalong an palidamsi ahok per along le hoy pangthek tekang Bangso phi langkero LP school along langkero era tumpen chingwai chingsai jia phan mai paduponlo Bangso hut Karbi Anglong Autonomous Council em Rupsing Terona hin pen kaning je pona tengke kahuri sa alam kya phutha ka bangki mo phile chingwai pon bom lo nang pusi ningje tekang lapenan parta mai along rara phan pe kar om epak pak ron tekang Lapenan parta mayalong raraphan pe karong ipakpak ron tekang amat aning kipung langkero raraphan aning pangsam tekang halapu Congress ahuta laswa pe karom ipak pipon lok non BJP sarkar ahuta lason thak thak pe karom ipak keron pon lok penajok ahoyalam abangke lapusi pangsam ribom puma puta langkero raratumpen ningjepon langhem phi pen birsing diso Karbi Anglong live Lakhain ko rapho Nilip constituency kaparlo Upper Panjan Ram Lekthe arong along medical sub center ahem kikim kerang kapatang tedara jok raratum aning kipung kachepaklang Jongsi Bangso medical sub center ahem patang pon pe pulote nitum chesong ponji pusi rong kretrok arat kachingkren padopon Ahok Upper Panjan Hawara tum kisukyun iahut asab bak akejoy do ponji pura Karbi Anglong Autonomous Council pen matha ponsi keram tang surihini rakre troksi anikana baha pen Ram Lekthe arong along medical sub center ahem kimrang ponlo Bangso ajok Upper Panjan Hawara long kedo rong kre trok araratum ningkarong chipi ponlo Labangso asab sentara long sayamo kachiklem ponjia phan Dr. Ankur Jyoti Saikia lapen nurses Rina BP senior lapen Pinky Deuria tuma phansi pek ponlo alang nitum duty abangke methanga hempen setame dambom lupusi rong arat pen ningje pon rong along medical sub center dokko kaphita ajo phirlo kiso derahut chokihola PHC along Golaghat Dipu Dimapur Bokajanan se kachilang damnang koki isi ningkiduk meme ason posi radatum ningje pontho Gen la lo aso tinggilar pusitame non damia tinggali la ene tingilok ini ating si nitum hala rong bit frequency nitum nang pacurai ilo la posini tum la thiliki yaran tame nang bhanghulab lo a group sitame nitum phana pranga system songal desi ka preka group son si nitum phanang bunai pilo la sini tum honde lo la son abangke jate nitum phan nang claim pipera a contractor sitame chiwang da rada tumpen la so ahem ka patang ye phan nang chiwang da ni tum la a banating mukhas tame ni tum along pen
gari methang gari cipon ciwan se laban ting mukhan ta cipon lab lo masih ni tinggal sini tu depan aja ni tinggal thang ta pudun hege deh lo cipon lab lo lat kontraktor masih. Labang so medical sub center hemprap jin pen Karbi Anglong Autonomous Council kacare atum lapen contractor nang celang pen nang patangti pulote panjan ahawar kido rong kretrok aralatum ingtang kring pen jesong ponji pusi ningje ponrenti. Pulotam te ni tula rong kretrok apar panjan titula so sub center prap jin pen nang petang nai lapen dak ni tum lokal em di sita henti kuba malo sialang sita mi dak nang cikiar kuridu nang po lapen medical em sita mi la so sub center phan interested pen pira panjanata phan pajoi ke tuara phan lang te important nang tinangji lapen Karbi Anglong CM sitame prapjing pen saputhak letum phan gurtu nang pin kali pulu tang te letum ta ansu se lahai puthak ta letum ke che song pon ang deng pon ang kok Chuki hola pen Sanjeev Krola pen Koilang Mati pen Samsoning ti Karbi Anglong live. Assam Assembly nang kada bogboma porahut asona rachari asong atumpen a constituency tina long song klembang kachesengamai padobomsi wangbomlo lason si kidamtang arkoni phaithom cap arni Sarupathar constituency along National People Party a rachari asong setami sok chili kirigasai dengpon Sarupathar Pator High School along Kapamanpon bangsu NPP amay along non kibangji Assam Assembly election ahut jakong horang kachapaklang ponjia phanpura NPP Polling Booth Committee kesenga sai dengpon May along Karbi Anglong Hills Autonomous Committee Dunmaipu Sukur Singh Singnar Hills Autonomous Committee Lamjai Sarpo Welcome Teron Hills Autonomous Committee Chunbang Honsing Tiso Pendanglok ke ongdong atung chetongdon Bangso amay along Bokajan LAC angkang Sarupathar constituency along NPP Mondal Committee Pator Polling Booth Committee lapen kaprek arpu setami sengponlo. ठीक है लायलो पेनांग पार्टी समय ये तुम अकिदु का किला अकिसुंग ये तुम अपान अकेमांग ने पचुन पीपी जॉक्सी ये तुम kaprek का song pen समय तुम ची ओसी non NPP along ये तुम कदु का भी समय चिजुक तुम pen आन सोसे ये तुम RD की पीजुन pen ये तुम Karbi Anglong आरात अकेमांग के पचुन जी pacing tour je pansi ni tum NPP anu se tu ke pangtang ponji pasi ni tum hin pen NPP hin pen chisik chedang pon bomlo Sarupathar constituency angkang along Anvet Kali Karbi Anglong adang LAC plea along setame NPP sengpontanglo lapen non kibangji MLA election ahut inghoi plea along penta election arjab dunlabji pusi pherang kiangno ningje pom Ili matha damlo ladak buka jana long along tin MEC long tapini pen ke for pleasure committee seng tang lablo la pen ke PCC boot committee level la hoptai siang bong salang tu petang po la pen ning thedamlo non esam nomol mimina dima bangke alang lifan support avelo punili kroidam pe mekalo labang sora rafa Langjating pen Subhas Drang Karbi Anglong live. Amri Education Block aparlo Langtar Phere LP School along Osomaratum Kangni ang hoy kijuna lang awarsai kawia kisung anta kalilang Thanbang Noren Bora Asai kachedam de pin penajok KSA Tengkera langso arwatum ningkang samsi Chipaklang pon Pirthepen sining along an Muniratum Ledam Lapapita Karbi Anglong District arloke nonputa kapapidun hup a school dopiklang Inut a oso phan jongsi kethekere pamandu nangji pulote LP school pen henlo kecheng si anujok pathir ponangji setame ningduk mimelama bangke bangso anujok non anta pathir thek thelang lasonsi Amri Education Block kaparlo Langtar Phere LP school along akisung alam leilitum chini dam senang Tengker langso KSA branch pen patir piponsi Ladak pangcuarong LP school Langtara Phere LP school along ni tumnang humri lo nili tumnang ka humri bang ka theklong ke lajo lalo school a hem alo bang ta desk bench ave chair ave table ave lapen lockdown de aplang ta than bang ke wang bang ve ani sibang pon ni bang der puson si dola supasi usomarta akhelo bidunang erlo puta dak ka chotoi dona pe putum ning jelo lapen non lockdown pidat lockdown jodet pen January chiklo bang ke teacher bang ke wang ve pin lang lasilason wang ve pin na teacher bang ke lake Karbi ke aus martum ka sali ke pang uji ang kalida do asila sonati charbang ke lake discharge si binangkopo
Aho bangso school along osomaratum kang niang hoy kijuna lang avar sai kavi penchenglo kaprek akisungki jethan joplot lo halapu thanbang noren bora setami loke thanji kalisi kedam tang corona avur lockdown dodia prangpen non am araje theglong lok lepin lang pusi ha dagrong araratum pachini renti laso phutha kedam tang arko ni phaithom cap arni KSA tekera langso arwatum bangso school along kahumri damahut thanbang noren bora jongsi borengang hoi jinghon du pulote puthot lonang than thunangji jongsi borengang hoi jinghon he pulote ing than penangji pusi loke charli osomar apia poatum karbianglong autonomous council CEM tuliram ronghanga phan kihang padupon pusi lada KSA tengkera langso aro amaipu mongol ingti kathar ketogjir alupen birta nang pale Danon iruyang bong yung sila so at teacher jong si loke thanji aphan asai che bangwe cheklem pa meme pulo tem nitum kar bilo chalia song kese tengkang so kese branch pe bang nitum kem take amaster phan eson bak asai ke ding ji phani tum chesik pamelo lasi chuning rila lapen karbiang lo autonomous council kachari pon aki hai CM tuliram ronghang alang lisame education primary education arpu bang alang cherai kring alang lino sido lasila so arpu cherai kring ang chokche alang yakam cheklemeng bang ke karbiang long alo kachari ang sipa phang jipte aphang sik education hin alang lang chari pa meniji News X report Karbiang Long live Serang Pangchuarong along permanent house numbering plate kapabonda mahut rat khamkhe tipsi panchayati raj nangklemlong lepusi sodak pen kapachini don kedamtang arkoi ni phaithom cap arni chinthong constituency kaparlu Serang along permanent house numbering plate mate kithir thebahem kalakha phai kapabonda mahut hadak rongara ratum thurpak pen khamkhe dunsi number plate kapabonda matuma phan nangto et pusi biruta ribdunlong hadak rongara ratum ningkang samse alam the kachepaklang atengke karbianglong arlo panchayati racharon nanglut longli nitum karbiaron ajutang nangpabir pilongli lapen hemalong permanent house numbering plate kapabona menpen tangka sikap hlikep kipon he huyaron nangklem longli pusi pachini rinti pini ladak nilitum sarang phangchorong nelimekar pen danglok angto nilitum ladak nilirong anili madorong sathe la sela gaun panchayat pubang nilitum arong nangkilut abang ke chok chep sinitum nang samar pi asai nai klem atum tanitum dakpen phungjoilo la pen nilitum mekar nilirong arat atuma chikroi kre la sinitum gam panchayat abang dak nang bilong lep sinilhin rong sathe pen rat phan nang than de dong pachin de la Ladak monon pirang nota kebang bede jia phanta alang lidum sodak pen pachini ponsi 6 schedule pen panchayati racharon lake chiprek piklang nasi panchayati racharon nangki ludlu pulote 6 schedule aron ke kivirlo nasi 6 schedule arlo ke panchayati racharon nang bilong liputa alang lidum pachini pon to ini ladak chinthong constituency ka parlu serang pu arong along nelitum ha pusar pisarani pen stame la hai aron lang no nang lut lepin pen nelitum arong pinyani bang ke aron lang no nang lut chok ason sinang mandet lo athema BJP sarkar tum ke kirol ki chok lo ne ki chok selo ne nelitum 6 schedule area long mate ladak inglong atok anu ke do ara da suatu ma thengno setame nelitum phan gaon panchayat pu aron nang ke lut chok mate ronga ke do amekar atuma phana ka pilu hak dam adima bang la pehlo nelitum phana bang ke permanent house membering plate pu pensionel tum phana panong pi la sona panong pi bang nelitum phana bang ke imithang jutang jubat nim rokom mate pendeng support lai hui pen nang apabir ponji po bang sinelitum phan sarkar ben akimang do kok hello meni la sineli nali tu phana beklang pon iji la hello numbering plate bang ke la pen adun thu nelitum malong la swalo logot mate nangedun thu a lo do iglang nelitum malong bang ke la gaon panchayat VDC permanent house membering plate by SBNW Private Limited Gulf of Assam authorized la so ki pu damalam the bangke la bang isia company mate business line assistance nel tumrong bangke wang jo ya sonang mandel lo la sia slip neli nang tuhan mani receive nang paklang paniji mani receive bang la hello da ke tong mani receive bangke 35 rupees only bons taminil tumhan bangke 40 rupees mate recap ador be sineli tumhan nang en ponik dat la sineli tum la serang me karahin bana bangke neli tum
nengkang sama cepat lang abang nil tum cepat lang tle nil tum la so gaun panchayat nang luchok pan ke nil tum neng du ga son si dolo la nil tum la bang so gaun panchayat ka aphan ka chi song ya bang nil tum sarang me kardu alis tame nil tum la so ka chi song make ing tonte la pen Keroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Pini prime time berta ke da ponsi kang toniglo do me thak me kurwang thu